Mak Leman. Kalau cuko bantuak hari, nampaknyo hujan bak raso sampai patang, Mak. Baa kok kami pulang sajo, Mak? Tunggulah sabanta lai, Pi. Agaknyo kau ko lupo jo pituah urang tuo, iyo? Pituah apo, Mak? Gaba-gaba di laman tansi, di baliak toko urang tarusan. Saba-saba malah mananti, hujan jo paneh babalasan. Ai, Mamak ko ado sajo, eh. Manuntuang bataduah, Mak Leman. Ayo, masuaklah. Datang dari ma Sutan tadi ko? Ah, datang dari mudiak, Mak. Taruih sajolah ka dalam lapau, tampie sinan tu. Jadi, Mak. Mintak rokok sabungkuih, Mak. Alah, ndak ado awak manaruah nan babungkuih doh, baa kaka tu, eh? Karetek lai? Lai, tapi lah babukak indak baa? Oh, ndak baa doh tu. Asakan lai rokok kasayangan, bali babatang jadi juo. Pendeknyo nan sasuai jo salero, iyo. Tantu iyo. Ha. Manumpang lalu saketek, Diak. Bialah ambo tolong maambiakkan. Ah, tarimo kasih. Iyo. Baru rusak sabatang ko mah. Ah, iko pitihnyo. Iyo, iyo. Batarimo pitih ko, Sutan, ah. Kok ndak managiah jadi juo. Amak, amak. Ndak baitu doh. Ambo ado paralu ka balakang sabanta. Jadi, maningga duduak ambo dulu. Jo maaf ko yo. Lah. Ah, jadilah, Mak. Kalau ndak salah, iko si Lena. Lupo Uda jo ambo? Lupo indak, tapi agak ragu ambo. Patuik Uda ragu. Ndeh, indak disangko kito batamu baliak di lapau ko. Lai pulang sanang sajo, Da? Ah, alhamdulillah. Ah, barakaik doa. Salam taragak ciek, eh. Usah lamo-lamo, Da. Nampak dek urang sagan awak. Oh, kalau ndak ado urang manampak, baa? Alun tarubah-rubah juo, yo. Sadonyo tatap bak nan lamo. Alun barubah. Lena. Lupo si Lena 11 taun nan lalu. Di lapau ko juo, dalam hujan sarupo kini, payuang babungo jadi sasi. Ih, jan dikana-kana juo, Da Herman. Dikana apo ka gunonyo tasingguang luko nan dahulu. Kisah nan lamo lah balipek, badoso kito manyambuiknyo. Lupokanlah. Mungkin sajo bagi urang lain, Len. Tapi bagi ambo, sadampiang guguak jo talang iliah kan labuah jawi-jawi tatumbuak di panarian. Jajak di aia ko tak ilang, Diak, kunulah bakeh dalam ati, baanyo ambo malupokan. Katahuilah, Da. Koto Gaek jo Tabek Pala, tigo jo kampuang Anau Kadok. Bungo rogek kabun lah tingga, tak mungkin kumbang baliak inggok. Takalo mulak mulainyo asa tajalin kisah nangko, sangkek hujan samo bataduah iyo di lapau Mak Tan Leman. Sinan basambuang tali kasiah nan parnah putuih dahulunyo, ulah dek untuang nasib juo. Sawajah nan laki-laki si Herman namo panggilan, anak rang Solok saniang baka baru mancogok dari rantau. Rawik rancak potongan gagah, awak paramah elok baso. Masak sapo dek jando-jando, pamenan mato dek nan gadih. Konon barito nan badanga, sedan baru BA-nyo putiah alun sabulan dari dealer niat pulang mancari supir. Salorong ka pihak nan padusi, urang nan Jombang tinggi lansia kuniang alun putiah talampau sapantun bungo arai pinang, mambunuah suduik matonyo mandanyuik ka rumpun jantuang lenggang co alang-alang lapeh. Itulah si Lena kecek urang, Rosmalena namo langkoknyo. Jando kambang baranak ciek, sumarak ranah kampuang Cupak, dahulu bintang di nagari, kini mancayo-cayo juo. Kok nak tahu jo manih buah sanak, nantikan di caca tupai nan bak kalikih siso buruang, isi ranum kuliknyo ijau itu ka misa Lena kini. Adopun nan barasaki mambajak sawah taruko, iyolah cowok urang sakampuang pagawai terminal Kota Jambi, jauah ampiannyo bako juo. Alun satahun di pautan, kabek gurak buhua baungkai, tingga lah baniah tinamannyo. Kini di bangku kalas duo, Feri Firdaus namo paja. Satantangan si Bujang Herman, mancaliak nuri ateh dahan, buruang pamenan dahulunyo kini lah lapeh tak batali. Mako taniatlah ati nak mancakau, guno maunyi sangkak lamo. Bataruak malah panabangan, baraso puntuang dalam batin, nyo tikam jajak nan tak lipua. Ragulah kini Rosmalena. Arok lai cameh tabao, antah kok ruyuang ka jambatan, atau jarek titi barakuak, ulah dek dandam batungguan, awak nan maukia dahulunyo. Sabab baitu kato kami, jokok di kanan nan dahulu. 2 tahun Herman marantau, manggungguang janji di ganggaman. Pulanglah baliau ka nagari, ingin maminang Rosmalena. Namun apo ka dayo buruang pipik, padi masak dituai urang, jarami tagak diratoi, dikisai bulu tabang juo. Mako sabalun baliak ka rantau, tadanga sudi jo daawa, batimbang kato maso itu, tatumpah di dalam lagu. Lena, kau layangkanlah pandangan ka puncak Gunuang Talang tu. Kau caliaklah hamparan awan bararak nan baumpamo payuang kapeh manyauik bukik kapanasan. Damai, sajuak batimpo jo saleso. Iyo, Da. Kok dapek pintak jo pinto, taduahlah baa sampai patang, bara ka sanang bumi nangko. Tapi sayang baraso takkan lamo, Da, kabuik jo bukik ka bapisah, ulah dek angin manyibakkan. Ambo tak yakin. Asakan niat samo baiak, tak ado nan mampu mambatasi. Hukum alam nan mambatasi, Da. Ambo ko gunuang timbunan paneh, budak awan urang tapandang. Sumarak langik tujuah lampih, pamenan bulan matoari, nasib nan tidak samo baiak, Da. Lena, 11 taun ambo manunggu. Salamo itu pulo karangko tingga tabangkalai, lapuak di simpang panantian. Tapek bana bak pantun urang, Diak. Gajah dicupak nan lah mati, dimudiak tingga bulalainyo, kini tasabuik-sabuik juo. Kasiah bajoak nan tak jadi, adiak manyimpan bangkalainyo, kini ka ilang laleh sajo. Itu tak mungkin, Len. Tak mungkin. Tak mungkin kecek Uda. Nan talabiah tak mungkin lai, sabab karangko lah jadi pararaan, serak baserai jalujuanyo. Uda lah tahu baritonyo. Baraso si Lena ibaraik cita luntur, lipek kusuik merek lah tangga, ragi senjang banangnyo lapuak, tampan baganjua karombengan. Bialah. Bia barulang kacucian, Diak. Walaulah siso kecek urang, batin bakandak adiak juo. Nan lain buliah diharamkan. Usah ambo dibari harok, Da. Guruah kok indak tahujankan, babuai lalu bagamangkan, badoso Uda tantang itu. Demi Gunuang Talang nan tagak kokoh, demi lauik sumpu laweh mambantang, ambo indak bakato duo. Picayolah. Ulang-ulang Uda bapikia, masak-masak malah baretong. Nyampang jadi pai jo ambo, ka samo lusuah jo nan usang, Uda ka sato hino sajo. Aso Solok duo salayo, Len, tigo Padang ampek kumpani. Salah banang lai manggilo, kok kunun kain sasek ragi. Lah banyak kabun nan basilau, marimbo bungo nan manjulai. Tapi satangkai sajo nan di hati, bungo ros kambang nan rang cupak, kini lah runduak di pangkuan. Bungo layua tampuak lah kulai, Da, masiak di singa paneh patang. Walaupun kariang manggarisiak, silaro ka ambo piliah juo. Kalau baitu kasaiahnyo, tapulang kabake Uda sajo. Nan pihak di badan diri ambo, nan bak malacik kudo tajun, mangayuah biduak ka ilia. Sabalun urang manjujai, kamilah galak dahulunyo. Tapi, nyampang tibo sudi si Asek, pamuruah cacek di nagari, tatumpu sasakeh Uda, tantu sumpah bagumam untuak ambo, tatimpo kutuak ka si Lena. Itu tak guno digamangkan. Dima titiak, dima ditampuang, dima mailia dibandakan. Katahuilah, kito ko di mato Tuhan, Indak basibak jo basisiah, ino jo mulie milik Allah. Tak ado gadiang nan batuah, Diak, tak ado tanduak kabau mati, tiang ka urang mamakainyo. Kini ko, walau si Herman baru nak pai, Lena lah baliak tingga jalan. Basuo kito di liku labuah, mari sabimbiang to baduo. Da Herman, untuak samantaro, ikolah jawaban ambo. Masaklah padi di singkarak, hari sanjo urang manuai, manyabik sambia manggato. Kabek sabalik buah sentak Da, rumiklah urang nak maungkai, Uda nan tahu rasionyo. Jikok ari manjalang sanjo, langik hijau merah sago. Raso putuih badan jo nyawo, kasiah mandalam juo. Lai denai nak malupokan seso dalam bacinto. Badaun siso panabangan, onde sansailah jadinyo. Oi Tuhan, tolonglah lindokkan, baroh hati mamandang luko. Jikok urang lai marasokan danyuik jantuang di dalam dado, usah denai dibari aro, rasa batin jadinyo. Cubolah, oi, cubo ranuangkan rintihan di hari sanjo. Oi Tuhan, tolonglah lindokkan, baroh hati mamandang luko. Jikok urang lai marasokan danyuik jantuang di dalam dado, usah denai dibari aro, rasa batin jadinyo. Cubolah, oi, cubo ranuangkan rintihan di hari sanjo. Cubolah, oi, cubo ranuangkan rintihan di hari sanjo. Da Herman, tolong banalah Uda patimbangkan. Mamutiah riak Danau Sumpu, singkarak kotonyo tinggi. Biduak usang pandayuang baru, kok maupek lauik mamandangi. Mako, sabalun jauah ka tangah, elok kito suruik ka pantai, ulang bapikia tantang itu. Balayia sakali nangko lai, bialah lauik manggalagak, riak galombang mancaraco, pulau ka ambo adangnyo. Baitu adaik laki-laki. Topan jo badai ka mangamuak, Da. Ambo siap. Tapi. Lena, usahlah ati diparagu lai. Tak guno pikia dipanjangi. Apo pun pandangan urang, gunjiang gujirak di nagari, ambo taguah. Satapak haram ka bakisa, samiang bapantang suruik, baju baguntiang ka bajaik. Kok mato bisa dipiciangkan, Da, talingo dapek dipalengah, tapi baa satantang mandeh jo bapak? Indak mungkin parawik bilah, karih nan baru disaruangi. Anak surang jolong barumah, jodohnyo indak gadih lai. Anak urang lawang andaleh, ka balai hari Sinayan. Kok berang ayah jo mandeh, di rantau niaik disampaikan. Alun ka sanang hati Lena? Sungguah. Jawek salam ambo. Uda indak ka mungkin. Gunuang Talang manjadi sasi. Baiaklah. Ikara dipagang taguah, janji ka samo batungguan. Alhamdulillah. Kato sapatah tu bana nan ambo nanti. Lena, mungkin talinteh di batin adiak, kalau ambo maintai dandam, ingin mambaleh sakik ati, purak-purak nak manyubarang, di tangah ambo karamkan. Baitu, Len? Jawabnyo ado pado Uda. Picayolah, Lena. Tak ado niat nan baitu. Santano doso ka disingkok, ambo tampuah saribu jalan. Indak manaruah urang Solok, ka Bantan ambo carikan. Ambo picayo, Da. Tapi namun baalah juo, ambo basalah bakeh Uda. Urang darek barumah randah, baukia janjang tanggonyo, janji arek kato lah sudah, ambo nan mukia dahulunyo. Mangkonyo karuah Sungai Rotan, Diak, tando labek ujan di ulu. Mangkonyo mukia di janjian, dek ambo ilang tak batantu. Ambo lah dapek ka basayia. Basabab tabokek dari tambang, ulah juaro di galanggang, harok manampin taruah gadang. Iyo kan baitu, Len? Memang baitu, Da. Wakatu itu, ayah si Peri pulang dari rantau. Mako, ibaraik buruang kapatangan, nyo tabang ilia jo mudiak, gilo malayang di udaro. Babega maintai dahan, ingin mancari bakeh ingek. Ruponyo, sapihak jo mandeh kanduang. Ulah dek rembang mato juo, pintu sugiro dibukakkan, siriah urang ditarimonyo. Jo tangih sangkak ambo jinjiang, Da, ka tampek balam dahulunyo, sikikik puto tajinai. Sadangkan maso itu surek Uda ndak datang-datang. Kaba indak, barito indak. Kama lah ratok dikirimkan. Maafkan ambo, Da Herman. Ambo nan salah. Patuik dijinjiang tak ambo agiah tampuak, ka diirik tak ambo bari tali, sabab baalah dek baitu. Awak ketek di rantau jauah, gilo diarak parasaian, kalam bakabuik jalan pulang. Mangko dari itu, Len, 11 taun rindu tapandam, kinilah baru kito bangkik, samo maadok Tuan Kali. Mungkin kabel utak ang lah salah sambuang, Man. Sainggo satokoh kain den suruah piliah, saten jo lenan dalam kaco. Tapi dek cadiak bajua binguang babali, mareka rombeang nan basemba. Bodoh. Pandie. Setan dari ma nan marayu, Herman? Hah? Awak matah bujang badangkang lagak lai tampan tabao siso pareman nan taragak. Ampun Tuhanku, tobat. Doso apo kami pabuek, ya Allah, mangko kutuak sabarek nangko? Herman, tolong ayah. Tolong mandeh ang, tolong kaum, tolong rang kampuang. Tolong apo, Ayah? Putuihkan hubungan ang jo si Lena, atau capek baliak ka rantau. Ayah, sajak ketek ayah gadangkan, badidik jo kasiah sayang, anak surang masak pangaja. Nan salaluik salamo nangko, Yah, alun ado ambo mandareh, kunun mambantah jo malawan. Tapi dalam soal nan ciek ko, Buya, izinkan ambo babicaro. Silahkan. Silahkan batutua panjang-panjang den simak sagalo rundiang. Tapi indak tantang paja ko. Ayah. Apo lai? Maaf. Suruikkan dulu ati Ayah. Nak basuo aia nan janiah sayak nan landai, lubuak aka taluak bicaro, agak-i kato ko tadorong. Sabananyo, Ayah berang karano sayang. Ambo paham. Lai mapaham ang, Yah? Tunggu, Ayah. Nan ingin ambo tanyokan, apo ruginyo kawin jo jando? Nan rugi namo baiak ang, Buyuang. Takah tak laku di nagari kabau gadang ka mamurahkan nan bak mambantai kijang patah. Tapi hukum apo nan ambo lawan, Ayah? Kok sarak indak malarang, kok adat indak managah, undang-undang pun tak talangga. Hukum ayah ang nan talangga, tacacek kawin jo jando. Apokoh tacacek Nabi Muhammad kawin jolong jo Khadijah? Kalau Nabi nan kang contoh, tirulah sajo Nabi Isa mambujang sapanjang iduik. Itu bukan syariat, Ayah. Herman, cubo inok, cubo ranuangkan nak. Bao manungkuik manilantang timbang-timbang labo jo rugi. Waang ko anak sabatang, bakakak baradiak tido, si upiak si buyuang sinan. Waanglah pambangkik batang tarandam, palawan dunia urang kampuang, pambayia utang ka nagari. Dek sabab karano itu, sakironyo anak kanduang ditangkok rando, nan bak kudo maelo bajak, mato piruih karang timbago, ka mano muko ayah suruakkan nak? Baretonglah masak-masak, Herman. Tansano kareh ati manjambo buah, jambolah. Tapi tengganglah dahan ka tagoyang, agak-i daun kok nyo gugua, urek jo batang jan tagaga. Itulah namonyo urang bijaksano, Herman. Maafkan ambo, Ayah. Kok mato bisa dilampok, Yah, salero dapek ditahan. Tapi nyampang hati ko nan lah kanai, tali jantuang nan ditembaknyo. Ka mano ubek ka dicari, Yah? Nan kini, bia tuo biapun mudo, bia gadih ataupun jando, hati den tatap ka si Lena, jodoh di tangan nan kuaso. Heh, Piak! Sangajo aden datang kamari gadang mukasuik nan bajalang nak mangecek bamuko-muko. Apo niaik sangajo Mamak? Sampaikan malah kini-kini, nak sanang pulo ati ambo. Macam ko. Adopun nan ka ditanyoan, yaitu bukankoh kau alah kawin, sampai mandapek anak ciek kini lah jando kecek urang? Bukan baitu, Lena? Baa itu Mamak tanyokan? Tiok tanyo bakanak jawab. Tapi, Mamak kan lah tahu jawabannyo. Apo guno batanyo tahu? Tanyo den nan ka dijawab. Batua. Sabagaimano Mamak katahui, urang kuliliang manyaksikan. Memang iyo, kami lah bapisah 7 tahun. Kalau baitu curitonyo, sumbanglah bana pamandangan ka mancaliak kabau bapalano. Senjang. Apo mukasuik Mamak? Kau lah paham mukasuik den. Katahuilah. Mangko si Herman den mintak pulang adolah untuak dikabek ditunangkan pulang ka bako kandak kami. Iyo jo gadih tarangke subang sikola di MAN kalas 2. Kalau dicaliak surang-surang tapek babunyi buah pantun. Sikua balam nan sikua nuri samo sasangkak kaduonyo, surang bujang nan surang gadih samo rancak kaduonyo. Baa pamandangan kau, Piak? Syukurlah. Mudah-mudahan putiak sugiro jadi buah. Baanyo putiak ka jadi buah, kunun? Kalau urang barundo di bawahnyo manjuluak mangundak-ngundak, mahoyak patang pagi. Sia urang nan Mamak sangko? Kau. Badoso Mamak manuduah ambo. Mungkin awak kurang pareso, rancak disudi disiasek, nak tantu ujuang pangkanyo. Apo ramuan nan kau lapeh? Hah? Kaji apo nan kau pakai mangko anak den tacilok pandang padi salibu nak nyo tuai? Maaf, kok awak lai urang areh, tunggulah anau Mamak cemok, tanyo ka sigai nan tatagak. Tarnyato anau mancari sigai. Dek lamak rayu tukang ganduah ameh batuka jo suaso maupek intan paramato. Kaulah pangka balanyo. Macam iko, Mamak. Sabananyo, rumik di ambo ka mambantah. Tapi dek Mamak sumbarang tuduah, nan bak manuhuak ateh parik, nyato kok ambo palimbahan urang mahalau sarok sajo. Ka baa juo. Kini malah ambo tarangkan. Bah. Adopun antaro ambo jo Uda Herman, urang bakawan sajak lamo. Dek biaso siriah baniaik baiak, pinang pun samo samukasuik. Mako, lah samo saiyo kami baduo handak manjalang ka carano. Tapi itu dulu, Mak. Kini baa? Hah? Sasudah siriah jadi sapah, bakareh juo urang kacarango. Uda Herman nan manghandaki. Mungkin, mungkin sajo. Tapi basabab anak den ka tarambau dek ulah pilatiang jarek lahia nan jo batin kau lalukan. Demi Allah, demi Muhammad, sio-sio Mamak manuduah. Itu fitnah. Dangakan. Dangakan, Lena. Iko kato nan pangabisan. Den mintak, den mohon gadang-gadang ampun jo sambah mairiangi, tolong. Tolong lapehkan si Herman dari kabek, baliakkan pinang ka tampuaknyo. Tapi awas, kok ka jatuah juo titiak dari lantai nan di bawah tatap ka maimpok, mako ingeklah. Ingek, nan bungkuak pasti makan saruang, dandam ka sumat salamonyo. Tak lalu dandam di lauik, digurun ka nan tajaan. Nak mancaliak, tunggu ari mainnyo. Basabalah, Lena. Indak. Bisuak malam ambo barangkek, pai dahulu dari Uda. Kama? Antahlah. Baa jo si Peri? Tasarah ka ontongnyo pulo. Ambo paham mukasuik si Lena. Tapi katahuilah, saangek-angek urang badiam, angek juo urang tapanggang. Sadangkan nan tapanggang itu adolah ambo, Len, si Herman nan mamacik tiang kamudi, mamiliah arah jo pidoman. Andaknyo, dalam badai jo topan macam iko, pasisia manyarah ka nangkodo. Pasan usah dituruikkan, pitaruah usah diunikan. Lahia jo batin kok batikai, alamat binaso samo karam. Pahamilah itu, Diak. Maafkan ambo kok tadorong. Da Herman. Apo? Kapatang ambo diseso bayang, dijujai mimpi jo rasian. Mimpi apo? Rasonyo langik ratak bapintu-pintu. Ambo malayang-layang surang, malangkah di padang awan, malenggang di salo bintang, hanyuik tarapuang di udaro. Jauah, jauah tak tantu muaronyo. Barangkali, kok indak baduto tukang tanuang bakicuah papekan limau. Kato urang, itu tandonyo. Nan di ama tando ka pacah, nan dimukasuik tando ka sampai. Bukan, Da, tapi. Tapi apo, Lena? Ah, antahlah. Nampak-nampaknyo Leman takah ka turun hujan labek gaknyo ko. Iyo. Ah, tu caliak tu ah. Lah taba gabak dulu. Ai, kalau inyo nyak ka ujan, yo ujan se lah ndak baa. Awak kan ndak garam doh. Garam iyo indak. Ah, tapi kok dialaunyo nagari ko dek galodo beko, ah, baru manggaram sawah Leman dek kadok tu. Mandoa se lah, Mak. Untuang-untuang kok sakadar hujan sajo, kan ndak baa. Ha, lah rinai ah. Ah, den ka pulang dulu. Disosohnyo di jalan beko. Jadi, jadi. Den pulang deh. Jadi, jadi, Mak. Ha, ba. Indak mukia kecek den kapatang doh, Leman. Iyo, Mak. Di den taraso garaknyo kalau bala ka tibo tu. Eh, lah tahu, Mak? Tahu apo? Si Lena lah dibaok galodo. Hah? Si Lena? Si Lena dibaok galodo? Mayiknyo tasakek di rumpun aua. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, jadi, anaknyo lai salamaik? Hah? Mudah-mudahan lai. Oh, kasian bana. Indak disangko paja tu ka mati mudo. Eh, si Herman nampak ndak? Nyo sato jo rombongan mausuak mayik tadi. Hah? Mungkin kini lah dipusaro agaknyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, kalau baitu, bialah ndak den turuik. Hah? Samo lah awak, Mak. Ah, samo, malah, malah, capeklah. Iyo, Mak. Maafkan ambo. Tananglah di alam barzakh. Mudah-mudahan arwah kau diterima Allah.